Við skemmtum okkur vel, við höfum það gott. Það er aðstæðar að fremja mannréttindabrot í kringum okkur, hvort sem fólk er gult, svart á hörund, trúir einhver öðru. Þetta er aðstæðar að gerast. Vaki 11. nóttina, þúsundir í tjöldum fyrir utan, borgar girðingar, næturfrostið fer bláum fingrum hvítvoðung, samviskan dregur mörkin við Leifsstöð. Eignast einn daginn svo sem er myndast í friðarlíki.